Country people, water don enter inside garri. Come and see woto woto. It's not a small matter o. Una see the way God take dey expose this jujuju Enugu bag of rice and cement. It's not a small something. Jujuju don dey collect woto woto like this o, my ogbonge people. She don go meet her cohort because say the secret don dey come out and their plans don dey fail. My ogbonge people, it's not a small something. Judy Austin go meet her cohort and her bestie wey dem dey call Sarah, Sarah Martins, the husband gbaba mistress. My ogbonge people, hey, make una come see the way God take dey expose them o. We talk am say Austin and her cohort no go end well this time. My ogbonge people, yesterday una see the news wey dey spread everywhere concerning that otumokpo wey be say Sarah Martins, wey be Judy Austin bestie, come dey sell for media. And the second one be say the baba wey be say na him dey bring the otumokpo come dey give Judy Austin and Sarah Martins. My country people, the brother of Yul Edochie, they don come into the matter o. They say the something don too much now. Na now they come dey see am say the thing na really correct otumokpo. Na im jujuju take belleful their brother. My country people, I come dey be like, ah, na now dem dey know say na otumokpo. So the one wey dey go on for this media since then, dem no dey see am. I no understand some people sha o. We all know say Lynx Edochie na one of the best brothers so far wey Yul Edochie get, wey e be say himself e never know how far. My country people, the person wey bring this information come give me, tell me say that yo e get to Lynx Edochie. That one come go contact Yul Edochie o, come send am the video. Country people, na Yul Edochie come begin dey paranoid. Na Yul come talk am say he no know say this type of thing dey exist o. He no know say Sarah Martins dey sell all this type of thing. Na Yul Edochie bra wey dem dey call Lynx come tell Yul say, who be the baba wey this girl dey call? Make you go ask that woman. We don tell you say remove your hand for this woman, make you no go kpeme for small pikin. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. In case you never hit that subscribe button for my channel, Patience Blogs Official for YouTube, go and hit that subscribe button and follow me on all my handles. I am Patience Blogs. My ogbonge people, wahala no too much. E don happen again. E don set. Sit down, make I gist you. This like this, my country people, area don red because Yul Edochie bra wey dem dey call Lynx, na this one na im don hold like this for hand kampe. Say no, say this woman wey dem dey call Judy Austin, say she must go before she go come kpeme her brother, come give him brother wetin dem dey call RIP. Say Judy Austin must pack her things and leave her brother alone. Say dem don first go tell am before say remove your hand from this my brother, leave my brother alone and mind your business. Judy Austin no wan rest. He say he dey hear all the threat wey Judy Austin dey threat say he no go lailai leave him brother. Say to the extent Judy Austin even talk am say she go even return that pikin wey dem dey call Star go give Mr. Obasi. Na he come dey tell you say why you go talk am say you wan go arrest Mr. Obasi? Unto what? You wan go send army go meet the man? Na you carry person something. I no go support you for that one o. Return this woman. If not, see the way your credibility dey go down for media. Do you like it? Because of you, look at the way our name don take rub potopoto for media, all because of you. Why not leave this woman and live your life? He say he don try him best to take talk to May Edochie, but he see am say Yul Edochie himself, he no dey help matter. Say na the truth na him dey talk. Say Yul no gree mind business, make he face him family, despite the warning wey Yul get from him pikin wey dem dey call Daniele. Still, Yul still continue with wetin he dey do. He know say the father dey help am well well. Unto say Judy Austin dey always dey call Yul Edochie father for back. Dey tell am say, "See wetin you do, see wetin you no do." When Yul go decide say e want to move on, Judy Austin go rush go do otumokpo. Also go dey contact the father of Yul Edochie, because Judy Austin no go fit contact Lynx o, because e know say Lynx, e be like say that otumokpo, e no dey work for Lynx body. Yes o, e get people wey be say God just create with that special gift. If you like, you do otumokpo, you do kayimata, as you go do am reach, e no dey work for their body. Na God Almighty na create them like that. Back to the matter, my country people. Na im make Lynk dey talk this one say, na this one na im dey talk when e be say im father begin dey support Judy Austin. Im talk am say, no support this person against the mama of your grandpikin dem, because na May na we know, we no know Judy Austin. Now now, dem don label dem say all the families of the Edochie, say dem dey against May Edochie. Now wey e don be say May Edochie don finally pick up her own pieces, dey move on with life. If anything come happen to Yul Edochie tomorrow, na im Lynx come dey tell Yul say make e no call the name of May Edochie o, make the family also no call the name of May Edochie, because as this matter dey for ground, e suppose make e be say the father of Yul Edochie go know the right thing to do, wey e be say e go take stop Judy Austin, wey e be say Judy Austin dey look for how e wan take kpai May Edochie. Wetin e be say papa of Yul Edochie suppose don put a stop to it in a blink, because the man go fit do am o. But no, the man come dey take small small side for the matter. Last time, the man talk am say e no dey aware say Yul Edochie go marry Judy Austin. My country people, that one no be true o, because before you go pay bride price of person, you must always take the consent from the papa of that same man. Without the consent of the papa, there is no way wey marriage go take hold o. My ogbonge people for that side, our legendary actor, e no talk truth. My ogbonge people, as e stand now, Judy Austin dey run entering scatter now. Dem dey look for wetin dem go talk to take cover their own shame and disgrace because of the otumokpo wey everybody don know now say na she take hold Yul Edochie captive. Even kpakpa her colleague wey be number one for husband gbabbing matter, wey be say e come get grade, come begin dey sell the otumokpo, dey give people make dem take go dey belleful people husband. My ogbonge people, that one don dey cry o. She say she no know why she come go, the video come circulate for media now, say the wicked runneth when no man pursueth them. Na so e go dey be for any husband snatcher. Like this now, the brother of Yul Edochie don already tell Yul e own o, say make e send this woman away, say because Judy Austin, e no mean anything good for am. Say a woman wey be say she and her bestie na medicine to take capture men without say the men no know. Na that one na be wetin dem dey do. Say make you see the way their name don be for this media now. Say, ah, I thank God say Lynx, at least he dey see everything with his eyes. He has been seeing everything, how it's all happening. Like, if they don put a stop to this whole thing, you see the way they look am like film now, e go set. Yul Edochie himself, wey be say e no gree help himself. We are all here, we are watching. You know one thing wey I know, I am so happy and I'm grateful to God say May Edochie at least don finally move on with her life. She no get any business with Yul Edochie again. Wetin dey surprise me pass for this matter na the way wey be say Yul Edochie father, our legendary actor, take carry himself come put for the middle, come dey for one person side, e no dey for the other one. Na that one na shock me o, my ogbonge people. I know say the man will always support his son o, but the way the matter dey go now, I hope say him dey see am by himself. I say, my people, e don dey very clear for the eyes of the world say this thing otumokpo the belleful Yul well well. I no know how they go fit take set this Yul Edochie free, since the papa, me I be believe say the father, as the father be great man, say him dey see something when somebody don capture him pikin. But e be like say our legend, e no dey see am o, and na im make am people dey talk am say make dem dey pray for Yul Edochie. While some people say no be me go pray for Yul, say make the papa and the mama, both the brother and sister, make dem pray by theirself for their pikin. Say because when dem dey do this woman wey dem dey call our beautiful Queen May Edochie, a very beautiful woman with the heart of gold, when dem dey give am woto woto for this media, say Yul Edochie family dey all sat and enjoyed the show. Say now wey e be say matter don turn like this, make dem by theirself carry their cross o, while May Edochie go continue to dey elevate, dey live her beautiful life. My ogbonge people, it's not a small matter. Hey, Otumokpo everywhere. We thank God say the Otumokpo, e no also reach where May dey o, because like this, Sarah Martins and Judy Austin, their plan be say they no want to dey even dey see May Edochie for the media at all. They no wan even dey see am for this planet Earth. But God Almighty go continue to dey guide and protect this May Edochie, including her children. No weapon wey Judy Austin go plan go near her o. We know say na Yul Edochie na him carry him third leg waka waka go collect Mr. Obasi wife wey be desperado, wey be say very soon she go see herself for regret boat. My ogbonge people, I go leave am here. I thank una so much for watching o. No forget to like and share and subscribe to my YouTube channel wey I dey call Patience Blogs Official, and follow me on my handles. I be Patience Blogs. My ogbonge people, I go dey bring am for una as e dey hot. No forget to turn on the notification bell, so anytime I take upload another ogbonge update, na you go first see am. Thank you so much for watching. I will catch you guys in my next one. Una bye bye yo.